Nii, tere pärastlõunat, et oleme siis eetris tähenduse meiejuhtide nüüd juba 137. vestlusega ja täna oleme, kes meid on siin YouTube'i vahendusel vaadanud, need näevad, et keskkond on pisut teine, et me oleme olnud sunnitud stuudiot vahetama, aga küllap saame siin ka hakkama. Ja nagu ikka on siis mul rõõm täna tervitada kahte saatekülalist. Tere tulemast, Peetre Vähi. Tere tulemast, Andres Mustan. Tere. Ja nagu ikka on ka saatel oma eellugu. Sellest ma kirjutasin ka siin saate peas, et Tiibeti muusika minu jaoks ja Tiibeti mantraad minu jaoks kuulusid kuni eelmise kevadeni sellisena valdkonda Terra Incognita. Ja kuidagi eelmises kevades saadik ühe plaadiga ma sattusin ta kuidagi sinna sisse ja ta on mind hakanud järjest midagi on sellist, mis mind selles muusikas ja selle muusika taga olevas eluhoiakus on järjest rohkem hakanud köitma ja mul on juba julgelt pool aastat on olnud see mõte kutsuda Peeter Vähi stuudiosse sellest maailma katuse muusikast rääkima ja mul hea meel, et see täna on teoks saanud ja kui me Peetriga kohtusime eelmisel reedel, eks ole? See oli jah, Teaduste Akadeemia. Jah, me võib-olla esimest korda üldse vahetasime, sattusime jutu peale ja siis Peeter oli lahkesti nõus tulema saatesse ja kui me arutasime, et kes võiks olla teine saatekülane, siis Peeter pakkus välja Andres Mustanini ja siin me siis nüüd oleme, et suur tänu teile olemad, et eelpool me kuulasime siis Bachi hästi tempereeritud klaveri avapala ja 13. saates olid meil külas siis Toomas Siitan ja Jaan Ross ja minu küsimus nendele oli see, et miks see muusika mind puudutab ja täna on enam vähem sama küsimus teile, et mis on sellist, mis ma saan aru, et see kuidagi midagi minus puudutab, aga et mis see siis võiks olla, on see küsimus, millega mina tulen sellesse saatesse. Et hakkame sellest nurgast pihta, et Peeter, kuidas sina sattusid sellesse? Kuidas sina jõudsid Tiibeti muusikasse ja kuidas te üldse omavahel tuttavaks saite ja võib-olla hakkame sellest nurgast niimoodi ja ma saan, et teid siis see vana muusika või? No lepime siis kokku nii, et selle Tiibeti jätame natuke hilisemaks, hakkame siis muust pihta. Andresega jah, me oleme väga vanad sõbrad, kolleegid, alates juba tudengipõlvest mäletame teine teist. Küll aga me olime kumbki tolla ajal nagu natuke eri suundades liikumas. Noh, me mõlemad õppisime muusikaakadeemias, noh, saime oma niisuguse klassikalise akadeemilise hariduse, aga Andrese kõrvalekalle oli vana muusika suunas ja minu kõrvalekalle tolla ajal sellest nii-öelda klassikalisest akadeemilisest oli hoopis pop- ja rockmuusika suunas. Ja tihedamalt me vist hakkasime kokku puutuma siis, kui me mõlemad olime tänases Eesti kontserdis, tollases Eesti NSV riiklikus filharmoonias, Andres siis vedas Hortus muusikust ja mina olin tol hetkel ansambli Vitamiin, kunstiline juht, aga maja oli sama ja alates sellest ajast me oleme kokku puutunud. Ja tänaseni on kestnud selline nii loominguline sõprus, kui ka tegelikult mingis mõttes ka sellisel, noh, ütleme, muusikabisnessi, eks ma seda päris nimetada ei julge, aga me teeme ühiseid mõningaid projekte, salvestusi, kontserte, orkester, millega ma olen väga tihedalt seotud, see on Klaasperli mäng Sinfonietta, Andres on selle orkestri kunstiline juht ja peadirigent ja muide me oleme ka väljaspool muusikat väga head sõbrad ja muide isegi täna õhtul on meil koos üks nii-öelda muusikaväline kohtumine Andresega. Andres saab lisada midagi. No tähendab ka inimeste väärised suhtlemised ei ole juhuslikud. Vahest on üks, et vägisi liite on väga palju loodud, mis ei toimu, aga meid keegi ei ole sundinud. See on suur vahe. See tähendab seda, et mingisugused
kanalid ja vibratsioonid ja mingis mõttes ka niisugused visioonid inimeste vahel hakkavad kattuma ja nende vahel ei pruugi üldse samal alal olla. See võib olla absoluutselt teisel alal, sellepärast et ka muusika, seda ei saa nagu öelda, et tegelikult on ju, elu ongi ainult üks suur kunst igas mõttes, noh, kõige laiemas mõttes kunst üldse eksisteerida on kunst, elada on kunst, kõik see on kuidas üldse võimalik. See, et on noh, maailm on materialiseerunud ja on noh, jõudnud üksesse täiesti tupikusse, noh, see on ju kõikidele selge, aga noh, samas on meil Peetriga, aga me ei saa ka sellest mööda minna, sellepärast, et me oleme ikkagi ühe jalaga siin, ma ütlen ühe jalaga selles maailmas, kus on teatud reeglid või on üks välja kujunenud, mitte ette kirjutatud, aga üks tajutavad reeglid, kuidas asjad võiksid toimida. Nii et see on niisugune sümbioos niisuguse spirituaalse või ütleme niisuguse aimatava maailma ja siis reaalse maailma niisugune konglomeraat, kuidas meil toimib see asi. Muide, ma enne nimetasin Vitamiini bändi, võib-olla isegi asjatult, see on kõik nii kauge minevik, see jääb ligi 40 aasta tagusesse aega, aga sa ütlesid, et kas meid ühendab vana muusika. Jah, tänu Andresele ma olen küll varajasele muusikale märksa lähemale liikunud ja tänaseks päevaks ma julgen öelda, Andres, ma võib-olla ei liialda palju, kui ma julgen öelda, et ma olen võib-olla Eesti heliloojatest võib-olla varajasele muusikale üks kõige lähemal seisvamaid ja hortusmuusikusele üks kõige lähedasemaid. Ja muide, võib-olla ma ei hinda ka enda mõju sulle üle, kui ma ütlen, et ka sina oled võib-olla ida, mitte ainult muusikale, vaid ida kultuurile natuke tänu meie suhtlemisele no, lähemale jõudnud. Nii et me... No seda, sellised mõjutused üldiselt võiksid olla nagu kõikjal. See ongi täiustumine. See ongi see, mis nagu edasi, tähendab niisuguses omas mullis olemised on, noh, see on üks kõige raskem olek elamiseks. Aga tänase saate juhteema on ida muusika, Tiibeti muusika kitsamad, et hakkame see võib-olla sinna poole vaikselt niimoodi sihtima, et kuidas Peeter, millal see huvi tekkis ja see lihtsalt on, tuli see muusika kaudu või siis pigem, et ühesõnaga, kuidas see teekond välja nägi? Ütlen kohe, et sellise ida ja eriti budismi vastu mul see huvi kindlasti ei tekkinud nõnda, nagu ma mõnikord vahel Raadio 7-st kuulen, et inimestel on mingisugune isiklikus elus mingi suur õnnetus või krah juhtunud või tervisega või lähedane inimene sureb ära ja siis ta sai öösel ilmutuse ja lõpuks Jeesus Kristus tõi ta nii-öelda õnneliku elu juurde tagasi. Mul midagi niisugust ei ole juhtunud. Ühest küljest võib-olla nõukaajal, millal veel selliseid budistlike raamatuid kas ei olnud üldse saada või väga piiratult ja paljud olid masin kirjas läbi 10 kopeerpaberi löödud ja noh, siis ka minuni jõudsid mõned ja kuidagi tundus, selle taga oli niisugune salapära ja natuke selline tunne, et see on natuke keelatud ja võt, see tekitas ühelt poolt huvi. Teiseks, väga mitmetel põhjustel ma olin aegajalt sattunud nii-öelda Aasia maailmajakku. Osalt muidugi suuresti Nõukogude Liidu Aasia osasse, aga vahel ka mujale. Ja sellest see huvi tekkis ja muide jällegi ma siin korraks olen sunnitud nimetama Vitamiini bändi nime, et Vitamiiniga me reisisime ju kõik need Nõukogude Liidu Kesk-Aasia vabariigid läbi, noh, seal küll budismi polnud, aga jõudsime ka kaugemale Burjaatiasse, kus oli kaks budistlikku kloostrit ja ka Kopenhaagenis ükskord sattusin budistlikusse keskusesse ja see kõik tekitas nagu sellist erilist huvi. Ühest küljest see oli eksootiline, aga mulle tundus, et need eetilised printsiibid, mis seal valitsevad, et see on midagi minu jaoks, et mulle see meeldib.
kuigi ma niimoodi lapsepõlves beebina olin ristitud õigeusu kirikus ja noh, ja minu see ei tekkinud mingisuguseid selliseid vastuolusid, et ma nüüd nagu murran ruudust ühele religioonile ja kuidagi hakkan teise vastu huvi tundma ja võib-olla isegi lähen üle. Et ühesõnaga niimoodi aega mööda see tekkis ja kui ma hiljem hakkasin juba tegelema ka mägimatkamisega, siis ma sattusin ka esialgu küll jah, mitte veel Himalajasse ja Tiibeti kiltmaale, aga Tian Shani ja Pamiri ja Laisse ja kõik see huvi tekkimine oli ka osalt seotud just seal mägedes käimisega. Andres, kas sina ja budism, kuidas mis selle see öelda, et mägedes, see on üks niisugune termin mägedele kõik kuningas Taavet jälle üks teine suur mees tema jälle ütleb, et minge mägede, vaadake mägede poole. Tähendab, inimesed peaksid vaatama nagu üles kõrgele, eks ole, seda on antud. Ja ütleme, religioonide kuidagi nagu ülesed väärtused on ju tegelikult kõik väga sarnased. Noh, sõnastused on erinevad ja kõik. Ja muidugi noh, see, millest Peeter rääkis, see budistliku või see kaldus ka sinna aega, tegelikult oli see juba maailmas, noh, eriti Ameerika noorte sees oli juba ju 50. aastat, 60. noh, tegelikult oli ju täitsa budismi või ütleme Aasia hullus, tähendab selles kõik, kes vähegi, noh, kuidagi nagu ennast arvas, et tal on ka midagi peale nähtava maailma olemas, siis see arenes väga ja seal tulid ju suured õpetajad ja seal tuli ka kirjandust väga palju, just meilt nendest. Beatlid tegid selle. No aga Beatlid olid nagu India ja no budism, aga no see on väga, väga suur muutus maailmana. No see muidugi, miks see on, võib öelda. See on ka see, et noh, Euroopa tsivilisatsioon kui selline, see kuidagi ei toitnud enam väga palju. Seal midagi on seal nagu kadunud. Vaat Euroopa ajaloo tähtsamad üksed saavutused nagu hakati pidama üksed varajases keskajas, kuskil niisuguses teatud tuhandaastases perioodis, et noh, seal tegeleti nagu noh, tõsiselt ikkagi vaimsete ja religioossed asjadega, noh, tootud kloostrid ja ordud ja kõik selline, aga noh, see ei enam ei kuidagi väga, väga kaasajal, noh, nii laialt ei võetud ju, muidugi mindi, aga see soov läks kõik siin Aasia poole. No kuulge, ma nägin üleeile nägin veel siin Krishnaite siin tänaval. Tuli, ma ei tea, kas 6 tükki või. Aga no ma olen neid näinud maailmas väga palju ja ütleme, teine koht Tel Aviv, kus ma elan, siis ma näen oma rõdult, näen nad iga reede enne šabatit nad jalutavad seal ja laulavad oma laule. Aga no ka Krishnaitidega ma olen väga tõsiselt tegenud, see Bhagavad Gita ja kõik, iga kord, kui ma olen, noh, ma olen kokku 15 korda Indias käinud elu niimoodi, aga mitte usuretkedel, vaid kui maal ja nüüd sobilikul, siis võt, nendes kohtades on hea lugeda neid asju, mis seostuvad. Mm-hmm. Ja seostuvad selle ümbrusega, üks käsi ei saa välja rebida. Nii et mul on oma moodi käsitus sellest, noh, niisugustest erinevates religioonides, see on ikkagi väga, väga suurelt eksootika ja niisuguse tundmatu kättesaamine. Kui sa tõeliselt kätte saad, siis alles asi alles on tõsine ja hakkab alles olema. Aga no Peetri puhul kindlasti on need etapid üle elatud kõik. Kindlasti mitte, sest kui see liikumine hakkas, mida te siin mainisite, nii Beatlite aega, kui no, Andres ütles siin 60. aastaid, no siis mina olin seda võrd väike laps, et ma ei teadnud midagi ei idast ega läänest. Aga see küllap oli tõepoolest säärane
võib-olla noorema põlvkonna protest sellise tekkinud heaolu ja väikekodanliku ühiskonna vastu ja see avaldus siis mitmel moel, noh, me teame, nõnda nimetatud New Generation oli siis hippide liikumine ja just need hippid võtsid või suunasid pilgu tihti peale idasse. Lillelapsed, samasse aega jääb seksrevolutsioon, narkootikumide tarbimise kasv ja kuidagi see jah, selle idaga seostus ja muidugi siin, kui Beatlitest rääkida, siis võib-olla kõige aktiivsemalt vaatas ida poole neist George Harrison ja noh, kes sai tuttavaks maailma seni kuulsaima sitaarimängija Ravi Shankariga. Muide, mul on, kuna ma olen kunagi, noh, või meie oleme kutsunud Ravi Shankari kunagi Orient Festivalile, meil ei õnnestunud seda kontserti Eestis teha, me korraldasime seda Peterburis, aga siis Ravi Shankariga veel õnnestus, noh, nüüd teda ei ole enam meie hulgas, aga siis aastal 2005 meil õnnestus temaga sellel teemal pikalt rääkida ja sinna kaasa tuli sinna Peterburgi koos siis Ravi Shankariga ka George Harrisoni lesk. Nii et see oli meil ka nagu... Et millal ta suri või? Mul on piinlik öelda, aga ma ei tea. Aga igal juhul... 2005 oli juba läinud. 2005 ta oli selleks ajaks teda... Mitte väga kaua siis või? Vist küll, jah, mitte väga kaua. Noh, Lennoni surmaastat me paljud teame, see oli vist 1980, kui ta maha lasti minu meelest. Vist võis olla küll. Aga Harrison igal juhul palju aastaid hiljem. Aga nüüd, miks ma sellest kõigest räägin, eriti sellises Ameerika kultuuri kontekstis ja väga erinevate kultuuride ja selliste erinevate seltskondade kontekstis. Ameerikas kujunes mõnikord sellest ida vaimustusest säärane natuke kaootiline ja eklektiline liikumine, mida mõnikord võetakse ka terminiga kokku New Age. Ja ega mul ei ole midagi tegelikult selle liikumise New Age kohta midagi halba öelda ja ka selle muusika kohta, mis selle vaimus loodi, aga teatud inimesed ja teatud grupid kuidagi oma niisuguses pealiskaudsuses just kui nagu kahandasid selle asja väärtust ja võimalik, et ma isegi olin algul sellest kõigest vaimustuses. Noh, püüdsin natuke lugeda hinduismi kohta ja igasuguste muude müstiliste liikumiste kohta ja mis seondub küll, kuidas tervist paremini säilitada ja see nagu läks laiali peagu kõikidesse valdkondadesse, aga seda iseloomustas tegelikult selline, noh, üsnagi suur pealiskaudsus. Ja seetõttu mul on nagu hea meel, et mingil hetkel ma sain aru, et see kõik on küll huvitav, aga noh, sellesse ei jõua süveneda ja et tuleb ikkagi leida mingisugune üks suund, milles noh, on mõistlik rohkem süvitsi edasi minna. Ja minu jaoks oli see ikkagi budism ja mitte kaugeltki mitte kõik budismi voolud, ka see on liiga lai valdkond. Ikkagi võib-olla India sellise algusega Tiibeti budism. Ja ka Tiibeti budismis on palju voolusid, ka seal tuli teha üks kindel valik ja minu valik oli Tiibeti Trigunkagyü, Tiibeti koolkond. Ja siin, mis me enne rääkisime, tuli meelde, kas on vist Joseph Campbellil on siukav, ütlen aga põhjalt inglise keeles ja siis üritada, me ei ole head eestikesed vastet leidnud, et useful a useful deity should be transparent to the transcendent, et kasulik jumalus peaks lasma transcendentsil läbi paista või. Et mulle tundub, et see, mis Andres siin alguses rääks, et erinevad religioonid on justkui nagu erinevad, või oli see Peeter, ma mäleti, kumbis ta siin niimoodi võimub see jutte, eks? Et need on justkui erinevad filtrid millegi. Kuidas viskaks selle palli õhku, et kes tahab sellega edasi põrgatada? No need on väga tõsised teemad. Selles suhtes, et siin ei saa välja öelda nüüd, et kui keegi pärast hakkab tsiteerima, et noh, et see on õige. Tähendab, ma arvan, et tegelikult
üldiselt ei arva, mida kui ma midagi ütlen, siis see nii on. Mm-hmm. See ei ole mitte mingisugune arvamus. Ma olen jõudnud nagu aru saamisele, et mis tähtsus on see, mida keegi arvab. Tähtsus on see, kas ta teab või ei tea või kas ta tunnetab või kas tal on aru saamised asjadest. On väike vahe, eks ole. No, et muidu on niisugune demokraatlik möla tekib, eks ole, et iga üks arvab midagi asjad. Ja siis paneme hääletama, et kas Vene ortodoks on riigiusk või on luterlus või katoliiklus, kui palju, keda rohkem on. Ega see ei tähenda ju mitte midagi. Need numbrid ei tähenda ju mitte midagi, sellepärast, et ega on ju teatud niisugused usulised liikumised, kus on väga vähe inimesi, noh, kas või näiteks ütleme, kas või kristlikul kloostris, niisugused kloostrid, kus on ainult vaikimine, eks ole, noh, tähendab, kogu elu on vaikimine, no ega neid ju ei ole palju, aga neid on üks grupp inimesi, kes sellega tegeleb ja nii edasi, sellest on kõik need ordud tekinud ja see, mis Peeter räägis, kuidas budistlikud need eri liigud ja ka veel sea veel oma ja võibolla selle sees veel ühe õpetaja järgijad, eks ole, nii et see on täiesti loomulik asi, et aga noh, muidugi kõige tähtsam on, et mida teravdatuvalt me mingisuguse asja püüame mõista, seda rohkem tuleb tegelikult tolerantsus teiste suhtes. Ja vot see on ju ütleme ida ja noh, eriti budismi see ikkagi see hea tahtlikus ja tolerantsus teiste suhtes, tähendab mitte antagonistlikud vastuolud või kogu mitte selle otsimine või. Ja no muidugi see, mida sa võibolla sa räägid edasi, ikkagi see alandlikkus ja ütleme see India ahimsa, tähendab see niisugune vägivallatus on ahimsa. Jah, vägivallatus, et noh, muidugi siin kohe võib ju keegi öelda, et jõuame teatud riikidesse, kus on budistlike noh, nagu võimul või noh, et tegeletakse ka niisuguse vägivaldsemate asjadega, aga noh, see no siis ei saa üldse millegist rääkida, vaadake, mis ristisõdadega on maailmas olnud, eks ole, või mis islami maailm on teinud, aga ega see ei tee neid asju, seda olemust ei vähenda. See on nende inimeste jaoks, kes ei ole süviti jõudnud asjadesse ja siis hakatakse neid asju võimendama. Näiteks, kui me räägime praegu, kus oled islami terrorismist, see on ju tühine osa on islami maailmast. Muhamedlikust maailmast tegeleb terrorismiga. See on üks nende võitluse vorme. Mitte, et ma seda toetan või et ma järgiks midagi. Aga see on ju väga väike osa. Aga võt on tohutult nagu suureks probleemiks maailmale jõudnud. Sellepärast, et ta on stihiline ja üksikute inimeste ja gruppide selline tegevus, mis on tegelikult väga fanaatiline. Aga noh, ja kus juures tegelikult ju taotlused on ju väga tuttavad ka teistes religioonides, aga siis ei ole ainult selles niisugune täiuslik pühendamine ja nende seaduste täitmine ja keskaja Euroopas, mida mina ei pea mitte pimedaks ajaks, vaid väga valgeks ajaks, väga heledaks ajaks. Väga ühes plaadis. Ja ühes. See on nagu, eks ole, seal olid ka tohutud ettekirjutused asjadele ja aeti taga inimesi, kes teistmoodi. Praegu lihtsalt on praegune elu on nii lahja ja nii lame ja nii mitte midagi, midagi tõsist nagu siin ei tehta. Sellepärast on ka tekinud see ükskõiksus ja selline olukord, et inimene ei pea tähtsaks seda, mis teine teeb või mis teine mõtleb või mida ta tahab, või see on niisugune kämport. See on ükskõik, mis see on, noh, peaselt mina kuidagi saa, see ego suuruse tulemine, aga no religioonid on teiseks asjaks inimesele antud ikkagi, et mitte mina ei ole, vaid me oleme nagu valmis võtma vastu
vastunikust teist maailma ja teine asi on see, et sellega tekib süüdistamine, eks ole, kes on selles süüdi, et elu on kõik selline. Kas mina või sina olen süüdi? Kumb on süüdi? No, kas inimesed arutavad niimoodi? Aga süüdi olen just nimelt mina, sest mina ei ole teinud. Kui ma juba seda aru saan, et ma olen süüdi, siis on mingi lootus. Aga kui ma ütlen, et mis see minusse puutub, mina ei ole midagi teinud, eks ole. Nemad tegid. Tema on süüdi, tema on loll. Kogu käib ju teiste süüdistamine. Aga ma arvan, et nende... See on tänu Jumalale, et on tulnud niisuguseid idapoolsemaid mõtlemisi ka siia õhtumaade kultuuri ja kristlikusse maailma, mis väga selgelt nagu toob veel seda algset tähendust, mida peaks vaimne maailm või religioon inimestel andma. Andres tõstetas nii palju selliseid mõtte otsi, et igast ühest just kui tahaks kinni haarata ja rääkida. Aga ma mõtlesin, et võibolla siiski ma annaksin jutu otsa sulle üle, et muidu me kaldume võibolla hoopis islami temaatikasse ja kõigesse, et juhi parem ikkagi sina praegu. Hakkame vaikselt siis muusika poole sinna suunduma, sest see on ikkagi põhjus, mis me seda kokku tõi. Aga ma küsiks enne, et see võib Peeter ütlesid, et sellist välguraksatust ei olnud, et nüüd budism ja aga et ometigi mingit, eks ta ju läheb mingit väikeste taipamistega ja ühel hetkel need taipamised nagu kumuleeruvad, et kas on mingi mingi selline oma teelt selline ära tundmine või et see on nüüd see, mille ääriveeri on meil, see on siin juba juttu olnud, et mägades käiki, aga et mingi selline jah, peegi taipamine ja ära tundmine, et see on nüüd see tee, mida ma tahaksin edasi käia. Jah, nagu ma ütlesin, et välguraksatust ei olnud, aga ütleme, võibolla võiks siis mingisuguse perioodi tuua mingisuguse 3-4-5 aasta jooksul, kui sai kokku puututud juba mõnede budistidega, ka mõnede munkadega, sai ka seda, ütleme, ma ei... See oli siis Tiibetis? Ei, esialgu Burjaatias veel. Tagapaikalimaal. Veel nõuka ajal ja veel Vene ajal ma käisin ka ühes Kopenhaageni budismikeskuses ka nii-öelda esimest korda elus sain osaleda templis budistlikus rituaalis ja see lahkus, kuidas vastu võeti tegelikult mitte budist ja see mind kõik üllatas ja see hea soovlikus ja ka usaldus ka Burjaatias, kus on tuleb võõras inimene kohta, kus on igasuguseid aardeid ja et sind lasta, kuidagi väga sümpaatse mulje jätis mulle kõik see, aga see on kõik mõnes mõttes nagu väline ja ka see sellised eksootilised pillid ja eksootiline väljanägemine ja ristiusu kirikust, millega me oleme harjunud hoopis teistsugune rituaal, aga eksootikast vast tähtsam oli see, et mõned niisugused filosoofilised selle budismi põhimõtted või arusaamad mulle ka nagu meeldisid, et ei eksisteeri võibolla budismis niisugust ütleme kartust Jumala või ainu Jumala ees ja muidugi see kartus on ka teine kord hea, see hoiab inimest ära võibolla ebaeetilistest tegudest või aga budismi puhul Jumalat kui niisugust ranges mõttes ju ei ole üldse olemas. Buda, kuigi ta on omandanud teatud sellised jumalikuse või tähendab jumaluse jooned, et ka templites teda kummardatakse, talle tehakse annetusi ja nii edasi. Aga põhimõtteliselt Buda Shakyamuni, budistliku õpetuse aluse pani ja ta on ju ikkagi olnud inimene, konkreetne inimene, kes on siis saavutanud valgustatuse või saanud budaks. Ja nüüd budismi niisugune ideaal näeks ette seda, et ka teised, ehk meie kõik, kes me järgime seda, et ka meist saaks selline valgustunud olend. Ja see mõte nagu mitte ainult mulle ei meeldinud, vaid see teatud määral aitas nagu kinnistada sellise sihi, et vähemalt selle poole ma püüdlen. Mul on millegi poole
püüelda ja muidugi väga vähe on lootust, et selles elus mina olen nüüd nii tubli ja nii kaugele jõudev, et ma saavutan midagi sarnast, aga vähemalt mingi suund liikumiseks sinna poole on. Ja teiseks mulle meeldis selline suhteliselt vaba ja positiivne suhtumine budismi puhul ka teistesse religioonidesse ja teistsugustesse maailma nägemistesse. No, ma ei taha mitte kuidagi visata mingit kivi mõne teise religiooni kapsaeda ja noh, veelgi vähem kristluse kapsaeda. Nagu ma ütlesin, ma lapsena olen minagi ristitud ja ma austan väga kristlust ja kristlasi ja käin läbi pidevalt ka Eestimaal siin kiriku tegelastega ja teeme oma muusikafestivali kirikuhoones, nii et see suhtumine on igati soe ja positiivne, aga noh, kui näiteks võrrelda säärast asja, et noh, me teame kas või näiteks, kuidas teatud aegadel on ristiusu kirikud häirinud selline maailmavaateline erinevus. No Kopernikuse puhul võibolla ei olnud see asi nii hull, tema sai veel oma eluajal vähemalt päris hästi kirikuga läbi, aga noh, näiteks Galileo Galilei kuulus kohtuprotsess ja need probleemid, need on ju väga hästi ajaloost teada ja noh, veelgi sellisem no ütleme, kurvem lugu juhtus teise mehega Giordano Brunoga, kes aastal 1600 põletati ju Roomas tuleriidal ja ütleme, põhjus oli ju, ütleme, kus tegelikult nagu... Kus viisi nõidas ka veel otsa? Jaa, seda ka. Põhjus oli ju väga väike tegelikult. No ühed uskusid, et maailm on nii-öelda universumi keskpunkt, teised pooldasid heliotsentrilist ehk päikesekeskset süsteemi ja no, ma võibolla ei tea, aga ma vähemalt mingisuguseid samaväärseid selliseid probleeme nagu budismi valdkonnas ei tea, et keegi teisiti mõtleja oleks nüüd nii patune ja halb, et see tuleks no, mätasse lüüa, kui nii-öelda natuke labasemalt väljendada ennast. Andres tahab midagi lisada. No, väga tähtis on siin ikka just seda tajuda, miks on budism ka nagu nimetame populaarsemaks saanud palju. Tegelikult ta on ju väga lokaalne alati ja tekinud ikka aegadel, kui ei olnud ju mingit niisugust suhtlemist või inimest vahel. Ikkagi on see, me räägime nagu lääne maailmal, aga tegelikult terves maailmas, ikkagi see just nimelt, et seda jumalat kui sellist, noh, mida on kõikides teistes religioonides. Näiteks kui me räägime Abrahami religioonist, eks ole, siis seal on just on see põhiline, mis ühendab, on ainu jumal. Tähendab, see Abrahami religiooni siis on, eks ole, kristlus, judaism ja islam. Need on ainu jumala, usun, need on ainuksed ainu jumala. Tähendab, Indias me teame väga, noh, sellest võiks ka muidugi eraldi rääkida, aga noh, India budismis sa võibolla veel räägid, aga India hinduismist ja veedad kõik seal on... Budism on ju selle peendra praga tull välja. No seda tullaga seal on, ütleme, India hinduism on jumalaid täis. Ja just. Tähendab, et ja ütleme, hinduismis on ju nii, et ka mitte midagi ei toimu, kui jumalatega vastava ala jumalaga ei suhelda või ei annetata või oferdata sinna, kuni noh, kõige lihtsamate asjadeni. Kui sa ostad mingisuguse esemes, siis sa pead minema templisse ja saama nagu selle jumalalt endale õnnistus sellele materia esemele, olgu see siis jalgratas või mootorratas või auto. Ma olen neid asju ise näinud väga, väga huvitaval moel. Et sõidetakse autoga templisse sisse ja mootorrattaga ja palutakse õnnistu. Ja noh siin on palju näiteid, et see on põhimõtteliselt teine, aga budism on minu mõelest ainukene, kus nagu jumalust ei analüüsita või ei räägita sellest. Sest põhiliselt on ikka see, et saaks ikka jumalale lähemale ja saaks nagu jumala sarnaseks. Või noh, tegelikult on jumala sarnasus on ka natuke see sama asi, aga need on ju kõik piiratud
väljendus, et me tahame rääkida asjadest, kus ei räägita üldse selles keeles ja üldse niimoodi ei arutata asju. Tahame sellest asjast nagu rääkida. Nii et see on väga ohtlik on see kõik ja üldiselt kaunis perspektiivitu. Sellepärast, et inimesed hakkavad torkama silma, kui nad on pühendunud mingi asjale, aga see on ühe asja, kui seda ühe, kas siis ühe kloostri või tekivad. Aga need on isiksused, inimisiksused, kes tekivad või muutuvad välja paistvaks. See on tegelikult seotud ikka sellega. Aga kui üldse see on ära, et niisugust mõistet ei ole, võt, siis tekib teine olukord. Muide, sa ütlesid, et hinduismis on palju jumalaid ja budismis ei ole. See kõik on õige. Aga eks hinduismis on paljud jumalad ka niisugused, ütleme, kui välja arvata näiteks Shiva, Vishnu, Brahma, mis on võib-olla käsitatavad ka niimoodi kui mingid printsiibid, mitte üksnes, ma ei taha tõmmata siin paralleele võib-olla ristiusu isa, poja, pühavaimu ja või siis ka loogosega, aga mingi paralleeli võiks isegi tõmmata, aga need tohutu arv neid jumalaid, need on nagu üksikute võib-olla kas planeetide või loodusnähtuste kehastused. On äikese jumal ja või on tule jumal Agni, päikese jumal Surja ja nii edasi. Et see natuke on säärane pigem selline mütoloogiline või natuke eepose tasand. Väga kaugel võib-olla ei ole ka lõpuks meie vanemuine sellest. Aga nüüd, kuidas budism sellesse suhtub? Ega tegelikult, kui ma siin enne mõtlesin, et budismis ei ole jumalat, siis ega budism ka ei eita nende hindu ja veeda jumaluste olemasolu. Budismi arusaama järgi jaguneb maailm. See on see taus, kus ta välja kasvab, eks budism saama nii õigesti aru. Ta on ikka hinduismi... Ta on selles keskkonnas välja kasvanud. Küll osalt siiski nagu protestina või vastu õpetusena. Aga ka budismis eksisteerib üks arusaam. Tavaliselt maailma kujutatakse ühe niisuguse ratta või ringina ja see maailma ratas jaguneb kuueks, kõigepealt keskelt pooleks, niisugused ülemised maailmad, ülemised kolm maailma ja kolmalumist. Ja need ülemised on just üleval keskel on jumalate maailm, sanskriti keeles indias öeldakse devade maailm, deva on jumal, siis on asurate ehk pooljumalate või titaanide maailm ja inimeste maailm, need on nagu kõrgemad. Ja all on siis põrgu ehk allmaailm, kus elavad põrguolendid, siis natuke paremas positsioonis on loomade maailm ja siis on pretade ehk näljaste vaimude maailm, kes kannatavad pidevat nälga ja janu. Isegi kujutatakse neid väga peenikese kaelaga, et umbes, et nad on küll kogu aeg tahavad, aga et lihtsalt sellest peenikesest kaelast ei tule nii palju toitu ja jooki läbi, kui et nende suur kõht saaks täidetud. Aga miks ma sellest nüüd räägin sellest kuuest maailmast? Ja kõige imelikum on see, et mingil tasandil on kõige ihaldusväärsem jumalate maailm. Seal on ilmselt rikkust ja elu on pikk, kestab aasta tuhandeid ja see on nagu suhteliselt ihaldusväärne võrreldes põrguga. Aga kõige väärtuslikumaks peetakse siiski mitte jumalate maailma, vaid inimeste maailma. Inimeseks sündida väidetakse, et on väga raske ja ainult inimene on suuteline nüüd pääsema sellest ümbersündide ahelast ehk sansaarast, on suuteline minema sinna ideaalsesse olekusse, mida on väga raske kirjeldada, mida üldiselt tuntakse nime all nirvaana. Et jumal ei saa minna nirvaanasse, sest oma heaolust ja tal nagu puudub isegi motivatsioon sellest lahkuda, aga inimesel on see võimalus. Et selles mõttes ütleme, et teatud sellises filosoofilises kontekstis on inimese seisund isegi tõstetud kõrgemale jumala seisundist.
See on väga imelik ja võib-olla isegi natuke mõne teise religiooni seisukohast isegi kuidagi ketserlik mõte üldse, et nii võiks üldse arutleda. Aga budismis nii see on. Aga kena, aga vahetame siis praegu natuke käiku ja kokku see teema, mis mind seda saadet panni tegema, oli pigem selliste mantraad, Tiibeti mantraad ja Tiibeti muusika ja nüüd me oleme seda taustast natuke rääkinud. Ma loen selle plaadi, see plaat, mis kaudu see minuni üldse jõudis, see on Young Chenma Mother of Sound, sõbra juures kuuldud ja siiani ma olin teda kuulanud valdavalt selles, mis ta nüüd on, see Spotify's. Ja täna vaatasin esimest korda seda plaadi ümbrist ja sinna on siis kirjutatud niimoodi. Ma viskan selle palli teile ja palun teile siis sellega niimoodi edasi mängida, et kogu maailma iidsed müstikud ja nüüdisaegsed teadlased ja ka nüüdisaegsed teadlased nõustavad sellega, et kõik vibreerib ja seega tekitab heli. Tiibeti mantrajaana traditsioonis, mis on kestnud tänaseni, usutakse, et pühadeks sümboliteks pole mitte ainult sõnad, vaid kõik helid ja tähed. Iga silp annab edasi teatud sagedust. Mantrad on tantristlikus traditsioonis inimmõistust ületava spirituaalse jõu edasiandjad. Nad on vahendid, mis panevad tööle ja manavad välja meie teadvuses peituva latentse hingejõu, mis võimaldab meil suunata oma saatust. On seal kirjas, et kuidas see on suuresti minu esmane tutvus asjaga, et Peeter, kes sa oled asjasse pühendunud, et mina saad üles noppisin, et kõik maailmas vibreerib. See sellega tundub olevat ka füüsika meil siin nüüd. Tänapäeva füüsika samuti sellele väitele alla kirjutavad, et mis sellest sedastusest siis nüüd järeldub, et kõik vibreerib. Võtame selle esimese ringi siit. Okei. Kõigepealt sa ütlesid, et sa kuulsid seda plaadilt Yang Chen Ma. Kui ma nüüd sellest hääldusest niimoodi aru saan, siis kui see tiibeti keeles on Cheng Ma, siis see võib tähendada Cheng suur. Ja ma tähendab nagu naissoost, et tähendab mingi suur ema või midagi või see võib ka jumaluse kohta muidugi käia. Et võimalik, et see pealkiri tähendas seda, aga ma ütlen hälduspõhiselt, ma muidugi ei saa seda tundmatu sektor. Aga nagu sa ütlesid, et kõik asjad vibreerivad ja küllap see nii on ja muide nüüd veel isegi väljaspool budismi. Kunagi ma olen kirjutanud ühe isegi oma muusikaakadeemia lõpu töö ühe sümfoonilise teose, mille ma nimetasin Nadat Sarvan Van Maayam, mis tähendab umbes midagi sellist, et helist sündinud maailm ja ka nii-öelda hinduistliku filosoofia raames eksisteerib säärane, et kõik, mis üldse eksisteerib meie ümber ka meie maailm, et see on just kui helist tekkinud. Et särane seisukoht on. Aga mis nüüd puutub mantratesse? Noh, nii palju kui on mõtlejaid ja nii palju kui on filosoofe ja ka religioonitegelasi, eks iga üks natuke defineerib seda oma moodi, seda mantrat. Mina püüan niimoodi minna lihtsustamise teed, et mis see mantra siis on. Mantrad on tavaliselt on ka mõned väga universaalsed, aga enamasti nad on seotud mõne konkreetse jumalusega või mingi väga olulise siis persooniga, kes on niimoodi kuskil jumaluse ja inimese vahepealne, kas või see sama Buddha Shakyamunigi või Tiibeti budismi raja ja Padmasambhava, et nendel on kõigil omad mantrad. Ja mantra, ükskõik kas ta on siis kirjalikul kujul, või ka lausutud läbi inimese suu, et ta on selle jumaluse verbaalne ilmumisvorm. Ja sageli mantra eesmärgiks on saavutada ühinemine selle jumalusega. No näiteks kõige sellisem populaarsem mantra vist on Tiibeti budismis Om Mani Padme Hum.
mida tõlkida on suhteliselt raske. No, om ja hum, need on üldse sellised no, tõlkimatud pühad silbid. Mani on siis juveel või aare või midagi sarnast ja padme või padma on lootus lill. Noh, kui nüüd püüda eesti keelde panna, et om aare lootusel hum, noh, see nagu peaaegu, et ei tähenda või noh, kaotab sellise mõtte, aga see on tegelikult kaastunde jumaluse mantra, kaastunde jumaluse ehk noh, Avalokiteshvara või nii Chenrezi, nagu Tiibetis teda kutsutakse, et kui seda mantrat lausuda ja kui sellesse uskuda ja kui eelnevalt on mingi kõrgem budistlik vaimulik andnud selleks nüüd budismi praktiseerijale loa ja selle väe, siis väga paljud arvu korduste järel sellel budistil tekib säärane tunne nagu kaoks vahe tema ja selle kaastunde jumaluse vahel. Võib-olla väline efekt on see, et see inimene muutub kaastundlikumaks, aga selles on tegelikult mingi sügavam side ja selleks väga paljud mungad ja praktiseerivad budistid retsiteerivad teatud mantraid no, tuhandeid ja tuhandeid kordi, kas või näiteks selles koolkonnas, millesse mina kuulun, mitte küll kaastunde jumaluse mantrat, aga ühte teist mantrat, ühte 108 silbilist, oli vaja retsiteerida 100 000 korda. Ja mõnikord tehakse selleks veel sellist mehaniseeritud mantrate retsiteerimist, et neid kirjutatakse mingitele rullidele, pannakse ühe sellise tünni või palveveski sisse ja siis lükatakse seda käsitsi või on ka käes hoitavaid palveveskeid. Et kui seal sinna on 1000 korda kirjutatud, siis üks ring tähendaks nagu oleks 1000 korda retsiteerinud, aga selle, ütleme, rituaali läbimiseks siiski seda mehaniseeritud mantrate retsiteerimist seda nii-öelda keerutades seda siiski ei arvestata. Et sa pead ikkagi selle füüsiliselt läbi tegema ja sellega tegeldakse sageli aastaid. Ma kaldusin natuke kõrvale vist. Ei ole, see on kõige huvitavam asi on see. Tegelikult ega siin midagi no, ma ikkagi kuidagi tahaks nagu näha nagu kõik kogu maailma, see on tegelikult igal pool sees. Ega siis vaata, kui me räägime katoliiklusest, eks ole, siis seal olid ju ka, eks ole, 9 korda seda, 10 korda seda palvet, niukst luge, ja need on igal pool. Ja kui me lähme teistesse, noh, judaismi, eks ole, et et see kogu aeg on ük, et sa oled õnnistatud. Neid niukse, see kordus on, üldse kordus on üks väga maagiline asi igas mõttes. Ja teine asi, kui ma tagasi tahtsin rääkida sest väikese repliigina sellest vibratsioonist, see on üks niukene huvitav asi, kuidas nüüd keegi seda nüüd, kui tundlikuks ta nagu läheb, sellepärast, et on võib-olla niimoodi, et su keha üldse vibratsiooni ei taju. No, näiteks no, võib arvata, et näiteks vibratsioon, eks ole, võib vibratsioon kui selline mõjub lilledele, taimetele, inimestele, aga või no, puudele, siis mõeldakse, kas kividele ka või kuskil. Aga no, inimeses on nagu kõik see on neid, kellele vibratsioon on mingisuguse asja ütlemine ja ta juba väriseb, juba vibreerib. Teisele võid rääkida ükskõik, mis juttu, et mitte midagi temale kohale. Järelikult see on vibratsiooni küsimus. Ja kuna me oleme kristlikus maailmas, siis vaadake, Johannes Evangeelium hakkab, et alguses oli sõna. See on nagu mingisugune, kõik teavad seda, eks ole, iga... See lõik seal plaadi peal läks täpselt, see oli järgmise lõik alguses just seda. Algus oli sõna, aga kõik see keel loogos, eks ole, ja, aga kui kõik need seda asjasse pühendunud ja kuskile nagu mingi ära tunnetamiseni jõudnud sõna tähendust, siis see ei ole sõna, seda ei saa tõlkida üldse eesti keeles sõnane, sest meie jaoks sõna on ikkagi väga konkreetne väljendus. Aga et see, mis on Johannes Evangeeliumi alguses, mis on kõikidele
mitte ainult kristlastele, vaid kõikidele niisugune, et oli sõna ja siis see, et see sõna tegelikult ongi vibratsioon. See sõna, see tähend, see algne tähend, mitte algne tähend, vaid tema tähendus ongi vibratsioon. Et alguses oli vibratsioon. Maailm alguses lõi Jumal maailma. See on vibratsioonist tekkinud maailm. No, see on kõik, aga no, nüüd on vaja seda nagu tajuda, et kui palju sellest sõnast aru saadakse. Peab hakkama jälle pakse raamatuid kirjutama ja lugema inimestele, mis asi see vibratsioon on siis, eks ole. Aga no vibratsioon saab lihtsalt inimene tegelikult võib tunnetada. Vaadake, kui mingisugune väga sind puudutab või mingisugune asi toimub su ümber, siis sa tunned, et sul tekib värin näiteks või lööb läbi mingisugune asi. See on ikka tajutav asi, mis on vibratsioon. Aga lihtsalt, et aga vibratsioon on inimestel, kes on sensitiivsed, kes on tundelised ja tihti peale võivad nad ka naeruväärsed olla, sest nad on hirmustundlikud ja kogu aeg võbelevad läbi elu kuidagi, niimoodi värisevad. Eriti õrnema soo sees on neid, siis kirjutatakse luuletusi ja siis värisevad selle juures ja kuulevad. Need, et värin vibratsioon on üks väga oluline asi ja kui me räägime, mis saab vibratsiooni üldse edasi anda, see on ainult muusika. Mitte mingi muu asi ei saa vibratsiooni edasi anda. Maal võib tekitada sinus vibratsiooni, aga see ei ole vibratsioon, ta ju ei värise. Muidugi praegu moodsas maalikunstis ka mõned pildid värisevad ja on ju seda kõik popkultuuris on tekid igasuguseid asju, et kogu aeg midagi liigub ja võbeleb. Aga see ei ole vibratsioon, see on ikkagi nagu võbelus, mitte jumalik, selles suhtes jumaliku vibratsiooni tajumine. Aga muusikas ja kes tahavad kirjutada nootidesse ja kellel on see sees, nendel on see ikka tuhandete aastate jooksul õnnestunud. On väga palju ja rääkimata no sellest spetsiifilistest niukstest kloostrite ja religioonide väljendajad, kes noh, mida seal kasutatakse, noh, mida me teame nimetuse all rituaalne muusika, eks ole. No praegu me oleme natuke siin segi pööranud selle vibratsiooni kolm erinevat tähendust. Üks on see, noh, kui pilli keel vibreerib ja tekitab teatud nagu sa ütlesid, et läbi muusika, mis tekitab vibratsiooni. Teine on see, millest Anders rääkis, ka natuke selline emotsionaalne vibratsioon ja kolmas on võib-olla selline filosoofilises ja spirituaalsemas mõttes võib-olla, mis sellest sinu mantra nii-öelda definitsioonist või plaadilt oli. Võib-olla mõni veel. Aga no, veel kõigis form. Võib-olla meie see niisugune saate formaat nagu ei võimalda nagu süvitsi kõigisse neisse minna. Aga vaatame, kergitame koont natukene iga häält, vaatame, mis me sealt vastu vaatab. Pillikeel, no see on niisugune füüsiline vibratsioon, no see on meile kõigile selge, seda me oleme akustikatunnis ja ka pillide tundmise nii-öelda aines muusikaakadeemias õppinud, võib-olla mitte kõikidele erialadel, aga no heliloojad mingil määral peavad selle nii-öelda akustikaga tuttavad olema ja kui me veel helirežissuuriga kokku puutume, siis on see veelgi enam, no kogu aeg nii-öelda mikserpuldil vaatad hertse, mitu hertsi, seal mingisugune sagedus on, mis segab muusikasse, mida on vaja lisada, mida on vaja maha võtta. Aga see on siis see füüsikaliselt mõõdetav võnku meile, mille saab numbri panna. Just. Aga tegelikult see eksisteerib ka märksa globaalsemal tasandil veel ka see füüsikaline. Nimelt noh, harmoonia mundi, maailma harmooniad, mis on juba, eks ole, antiik Kreekast, Kreeka filosofid juba. Kepler oli ju tema, kes oli harmoonia mundi, minu mõelest oli tema üks seukene. Jah, aga minu teades, kas ma nüüd eksin, kas keegi säärastest
mul on muidugi kaameras piinlik arutleda, aga noh, ma ei ole siiski ei füüsik ega Kreeka filosoofia tundja. Midagi nagu meenub seoses, ma ei tea, kas Aristotelese või Platoniga, et ka nemad Pythagorasegalt tuleb see minu mõne. Vot just, ongi just nimelt Pythagoras. Vabandust. Ja. Meelde tuli ka mul. Ja. See tuleb Pythagoraselt. Et see oli juba jah, vanas Kreekas säärane oletus, et planeetide tiirlemised tekitavad mingisuguseid sagedusi ja no nii see ju on, kuigi ta liigub väga aeglaselt ümber päikese. Ja tollal arvas, et nad teevad täiuslike ringe, et on kogu aeg ühesuguse kiirusega. Aga tänapäeval on ju teada enam vähem. Need ja ma kunagi sain sõbraks ühe saksa sellise esoteerikuga, nii professor Ernst Joachim Berendt, kes pöördus just minu poole ja tahtis, et ma kirjutaks planeetide nii-öelda sageduste põhjal ühe muusikateose ja ma isegi tegin selle planeetide kantaat. Muidugi ta oleks võinud Urmas Sisaski poole selle teemaga pöörduda. Urmas kindlasti valdab seda teemat paremini, aga kuna see Berendt pöördus minu poole, siis võtsin mina sellest tuld ja lihtsalt probleem on selles, et see on väga madal heli, see on ju infraheli, kui nii aeglaselt see planeet liigub, inimkõrv seda ei kuule, aga kui nii-öelda teoreetiliselt seda tõsta nii palju oktaave kõrgemaks, umbes 29 või 30 või 31 oktaavi kõrgemaks, siis need sagedused muutuvad inimkõrvale kuuldavaks. Ja nüüd selle Berendti arvutuste põhjal mina siis, ta andis mulle iga planeedi sellise noodi, millise noodis või millises sagedusega see planeet tiirleb või millist heli ta tekitab. Ja see teema oli minu jaoks väga põnev. Sellest on üks oma 20 aastat võib-olla möödas, nii et ma olen unustanud selle asja. Inimese pähe tuleb nii palju uut informatsiooni, et see vana läheb välja. Aga nii, et see planeet kantaata, jah, selle algul saksakeelsele tekstile hiljem tõlgiti see inglise keelde, nii et see on ka Universali plaadifirmal ilmunud see plaat Saksamaal. Aga see selleks, nüüd ma läksin kuidagi enesekeskseks juba. Aga jah, et see näitab, et mitte ainult pillikeel ei tekita heli kindla sagedusega, vaid isegi maailmad, planeedid ja kindlasti ka meie keha ja meie kõik tekitame tegelikult helisid pidevalt. Mulle meeldis see mõte, et see vibratsiooni kolm tähendust, et üks on puhtalt see füüsikaline ertsides mõõdetav ja ka teine see, et kus me hakkame millegiga niimoodi kaasa vibreerima ja see ei ole enam füüsikaline, vaid pigem selline poeetiline vibratsioon, et võib-olla Andres... No ma ei tea, kas ta poeetiline peaks luuletusi kirjutama. No võtame laiemalt. Aga see on jah natuke teise tasja vibratsioon. See on see, millega inimene võtab vastu. Just. Osavõtlikus, vastuvõtlikus, selline pere. Ütleme, transcendentaalsest maailmast ju kogu aeg midagi saadetakse välja. See kogu aeg õhkab. Ja nüüd selle tajumine, see ongi see probleem, kuidas tajume, aga siin on sõna vibratsioon väga tähtis. Sellepärast, et see ei ole veel sõnades väljendatav. Aga muidugi elu on läinud, kuna me elame nüüdses pragmaatilises ja materiaalses maailmas, siis hakatakse kõikidest asjadest kirjutama. No ja pakse raamatud tegema tohutuid uurimusi. Seda kasutas ikka nüüdses sõna, et ta teab rohkem või keegi teab rohkem, keegi teab vähem, aga millest teada, mida teada, selleks, et transcendentaalses maailmas ei pea midagi teadma. Tegelikult me peaksime ennast puhastama, et mitte teadma. Nii palju on kogu aeg asju, mida teatakse ja nii palju on alasid ja inimesi, kes väidavad, et nad teavad midagi. Aga kui tekis see, et me ei tea asju ja me tegelikult ei tea, sellepärast, et kui saaks tulla ikkagi
teispoolsusest transentaalsetest maailmast tõeliselt tagasi ja siis pragmaatiliselt seda võimalik kuskil väljendada. Ma arvan, see pilt on täiesti, mitte ei arva, vaid see pilt on täiesti teine. Muide, see, et luuletust kirjutades võib vibreerida. Eesti keeles me võib-olla ei väljenda ennast sageli niimoodi, aga mul on näiteks mitmeid kogemusi, kui keegi nii-öelda inglisekeelsest maailmast pärit muusik on minult mingi teose tellinud ja kui ma talle annan teada, et näiteks kahe nädala pärast ma ilmselt saan selle teose valmis, siis on küllaltki loogiline vastus, et I wait for this piece with vibration. Uh-huh. Et ma ootan vibratsiooniga sinu teost. Meie Eestis võib-olla ütleksime, et ma juba põnevuse ja hingevärinaga olen... Vibratsioon. Jah, et võib-olla eesti keeles jah ei nimeta nii, sest see on ka, vibration on ka meie jaoks ikkagi võõr sõna, eks ole. Siis värin. Aga hingevärin, jah, on hingevärin. Ja võt, see on nüüd see teine tähendus sellele vibratsioonile lisaks sellele füüsilisele. See võib olla veel tähendab selles suhtes, et niipidine, mitte veel vertikaal, vaid nagu horisontaalne vibratsioon. Mm-hmm. Aga ütleme, meie elus, kus me elame, ei ole võimalik nagu lahutada nii asju ikkagi, et see ideaalne, milleks on tekinud ka niisugused mõisted nagu rist, et see on ideaalne, on nagu horisontaalne, vertikaalne, nende asjade sümbioos ja tajumine. Lihtsalt kui kaldub rohkem vertikaali, siis see inimene selle kohta öeldakse, et ta on kas müstik või ta on juba siit maailmast natukene kõrvale läinud. Neid on ju ka olemas. Ja väga afatlevad on sellised persioonid, need loovad koolkondi ja nende juurde minnakse, et saada seda. Või teised, kes on ainult horisontaalsed, eks ole, seal nagu see vertikaal ei mängi üldse mingit rolli, sellepärast, et seda asja ei tunnistata ja ei saada aru. Aga elu paradoks ongi see, et inimestel antakse erinevalt asju tajuda ja erinevalt aru saada. Nii et mis kellegile on antud, ta peaks juba sellest tänulik olema. Mm-hmm. See jutaajamine teiega on toonud mulle meelde ühe tsitaadi, mida ma siin ütleme, esimese loo ajal palju kordi ja nüüd ta tuli uuesti meelde. See on Erwin Schrödinger, siis Nobeli füüsika auhinna laureaat. Tema on öelnud, et võigult see nüüd teiega arutest tuli uuesti meelde, et lääne filosoofia või lääne mõte vajab kiiret verevahetust idast. Aga et see peab olema, et see ei saa toimuda üleöösest kiire taandumine positsioonid, et mida on hoitud üle 2000 aasta on ohtlik. Et juuda siis tuli mingi põhjusega mulle meelde, et ma tahaksin teie käest küsida, et mida, kuidas, mis, mängige selle palliga palun natuke. See sitaat peast umbes on midagi see, et lääne filosoofia või lääne mõte vajab verevahetust idast. Sellest me oleme otsapidi sinu rääkinud. Aga et see ei saa olla, et see tuleb olla ettevaatlik, sest see on mul hästi meeles, et kiire taandumine positsioonidelt, mida on hoitud üle 2000 aasta, on ohtlik. Et kuidas teie sellest lausest alu saate? Kes tahab alustada? Et veel kord, see on meil siukene vaba otsimise saade. Peeter võib-olla räägi pikemalt. Loomulikult see nii on igasugused muutused kiiresti ja väevõimuga on ohtlikud. See on selge. Aga see, et on verevahetus, see ma ei oska öelda, kas see nii on, aga ega Euroopa on ka olnud ikkagi väga lähedane sellele, mis praegu ütleme, üldmõistena ida. See muidugi vajaks ka natuke ajalda, et me ei mõtle nii lihtsalt asju, et on mingi ida olemas või kuskil on pääsemine. Ma teen naljana lihtsalt teen niisugust asju, et kui avanes, India avanes, siis mõned läksid sinna, et nad sealt saavad nüüd õnnistuse ja pühenduse ja valgustuse
nii kui nad jõudsid kuskile maha, kas siis ma ei tea, kas rongi või lennuki pealt, siis esimene asi, mis tehti, varastati paljaks. Nii et, et noh, et see, need mõisted kõik, et kuskil on mingi pääsemine, tegelikult me ei pääse mitte kuskile, aga see, mis on tähtis minu meelest, on see, kuivõrd vastuvõtlikud me oleme nähtustele, mis on olemas ja mis võiksid sinu vaimu ja hinge toita ja kui vaja, siis öelda ka, et päästa või kui öelda veel teistmoodi, et peab tulema uuesti elama või kui sellesse ei usu, et see ongi sinu viimane šants. Nii et noh... See vastuvõtlikus on siis mingi võime kaasa kõlada, võime kaasa vibreerida, kui me selle... Kõik see vastuvõtlikus, see tähendab, üldiselt on ju niimoodi ikkagi, et valdav tunnetus on ikkagi ju ülema ilmselt on tuimus, tähendab, mitte lasta mõjutada. Lastakse, noh, miks ma olen väga suur meedia vastane, tähendab, et see tohutu arvamus, et see mõjutatakse inimese ja mõjutatakse muidugi väga... väga madalal ja odaval viisil. Aga üldiselt on ju see, et inimesed on mõjutatavad. Aga nüüd küsimus on see, et millest mõjutatuna? Ja selle mõjutamise kvaliteet on väga tähtis. Ma mõtlen vaimne kvaliteet, mitte see, et kas sa räägid olmeasjadest või räägid sa mingisugusest muudest olulisemat asjadest, mis sinu hingele on oluline, aga see on niivõrd keeruline probleem, mida ma üha rohkem tajun aastakümnetega, et see on nii nagu inimestele antakse. See ei pea kui sõltugi enam temast endast, sest et inimesed saavad siia elu tulemisega, saavad erineva, ütleme niimoodi, kotitäie teadmisi, tunnetamisi kaasa, mitte ühesugused. Inimesed on kõik väga erinevad ja väga vähestele, see on nagu teada, antakse midagi niukest väga suurt ja olulist tunnetada. Enamus on ikkagi, nagu, enamus inimkond on üks suur pesa, kes nagu siblib oma pisikeses ümbruses. Nii et ega see on paratamatus, et ta nii on, aga et kui me sinna nii jõuame, et kõik tajuvad seda, et olla rahul sellega, kes sa oled, siis võivad ka muuta, siis ei ole vaja ka kuskilt mujalt otsida. See ikka endast hakkab see kõik peale. Kui nüüd pisut tagasi tulla selle algse küsimuse juurde, et kuivõrd lääne maailm, lääne kultuur vajab verevahetust. No ega see on ju teada, et verevahetust aegajalt on tarvis ka teatud inimgruppidel, noh, näiteks mõnedel põhjarahvastel on ju särane komme isegi ja ma tean ka Afrikas olen kokku puutunud hõimudega, kus on särane komme, et kui tuleb külaline, et siis peremees pakub oma naist talle ööseks ja tegelikult eesmärgiks pole miski muu, kui et see ühiskond on liiga suletud ja muidu hakkavad nii-öelda lapsed sündima sugulaste vahel ja on tarvis verevahetust. Aga nüüd see nii-öelda lääne kultuuri verevahetus, see ei ole küll täpselt sama, aga siin ma julgeksin selle väikese paraleeli tõmmata. Et võibolla tõesti ka lääne kultuur, nagu ütleme, hakkaks hapnema nagu omas mahlas, et mingi verevahetus ei tule kahjuks. Ja teine mõte selles tsitaadis oli see, et see ei tohi toimuda kiiresti, et see võiks toimuda mingi aja jooksul. No ütleme, ja see ongi tegelikult ju toimunud lääne kultuuri puhul aja jooksul. Noh, kui ma jätan kõrvale võibolla siin 18. sajandi sellise Hiina vaimustuse nii
Prantsusmaal kui ka siin Peterburis Talvepalees, kus olid Hiina toad ja no see oli natuke selline võib-olla selline väline, et seal ei noh, ütleme pigem selline luksuse taotlus, et mingi võõrapärane asi tore näidata külalistele, aga ma mõtlen, et kui juba nagu filosoofilisel tasandil hakati aru saama, et lääne maailm sellisena, noh, et ta ei saa nagu edasi kesta, noh, näiteks üks hea näide on Oswald Spengler, Untergang des Abendlandes, Õhtumaade. Sest oli veel oma, et ta saade ka sellest. Allakäik, et noh, ma jällegi võin eksida aastaarvuga, kas mitte üks nendest osadest ei ilmunud, ilmus kahes osas 20. sajandi esimeses pooles, kas mitte 1916 äkki või kuskil seal kandis, aga see tähendab juba üle 100 aasta tagasi. Ja seal ka ju noh, niisuguseid viiteid oli Hiinale ja et no mulle tundub, et see on võib-olla üks esimesi, kus on teadlikult fikseeritud see, et midagi peab muutuma, et sellisena ei saa Õhtumaad nagu lõputult edasi kesta. Ja ma arvan, et tänaseks päevaks on ikkagi väga palju võetud üle. Ja kindlasti mitte vähem ei ole Idamaad vastu võtnud läänest, võib-olla isegi rohkem. Säärane verevahetus on toimunud ja ma arvan, et see 100 aastat ei ole nüüd või üle 100 aasta liiga lühike aeg, et see on päris piisav aeg selliseks. Mis teie, ütleme, mis oleksid need aspektid Idamaadel, mida teie tahaksite rohkem näha? Lähene, mis on see, mis on idas olemas ja mida te isiklikult tahaksite, tervitaksite rohkem siin lääne pool? No sellest meil on siin juba tänase vestlusegi käigus juttu olnud, et võib-olla sallivus, niisugune, ma ei taha öelda, et Idamaades vägivalda poleks olnud, oh, oi kui palju, aga vähemalt säärane printsiip on nagu rohkem teadvustatud see ahinsa, mida nimetas Andres või vägivallatuse printsiip, no mis on ka budismis väga ja džainistlikus religioonis väga noh, teatud juhtudel isegi noh, äärmuseni minev, eks ole, mis ei keela mitte üksnes teise inimese kahjustamist, tapmist või talle füüsiliselt midagi tegemast, vaid see laieneb ka loomadele, lindudele ja eriti äärmuslikel juhtudel isegi putukatele, vihmaussidele ja eks ole niisugune tõsimeelne džainist, et ta isegi kui ta astub looduses, tal on niisugune luuakene ja ta pühib enne tee puhtaks, et mõni sipelgas sinna talle jala alla ei jääks. Ei, see on tõsine asi. See ei ole üldse mingi noh, niisugune eksootiline noh, et sellega kuidagi eputada. See on, väga palju on neid järgijaid ja erakordselt sümpaatne mõtlemine. See mõtlemine on ka minule sümpaatne, kuigi ma tean tegelikult seda, et isegi parimal juhul ei ole see tegelikult võimalik ja noh, ma ei tea, kas Jumal on meid niimoodi loonud või selle maailma nii loonud. Paratamatult selleks, et meie elus püsime, me ikkagi isegi, noh, ma ei söö liha ja Andres ei söö samuti liha, me muide, aga me paratamatult me noh, isegi kui me sööme taimi, seal taimede küljes on ka need nii väikesed elusolendid, keda me ei suuda näha ja me ikkagi noh, pidevalt hävitame teisi elusolendeid. See on lihtsalt see niisugune maailma paratamatus, aga vähemalt mingi püüdlus või soov seda vältida, see on väga ilus ja seda võiks muidugi ka Euroopas rohkem olla, aga muide ongi. Näiteks ma oma lapsepõlvest ei mäleta, et keegi oleks rääkinud vegetaarsest noh, nii-öelda toidust või veel vähem veganlusest, aga praegu on see, kauplustes on osakonnad, eks ole, spetsiaalsed riiulid, kus sa saad küll noh, nii-öelda
noh, igasuguse, isegi õunu, mille pealt ei ole putukaid, eks ole, ja ussikesi tapetud. Kuidas see kõik nüüd need printsiibid, mis me siin oleme rääkinud, kuidas see kõik peegeldub nüüd, võtame konkreetsemalt nüüd Tiibeti muusika, et mis on need põhilised? Ma ei ole, olen ise niimoodi pole muusika selle teoreetilise sõnavaraga on väga, aga mis on need põhimõttelised erinevused selle põhjal, kuidas on lääne muusika ja Tiibeti muusika, et mis see on võib-olla parim, kuidas ma oskan seda küsimust formuleerida. Enne kui Peeter räägib kohe sellest väga konkreetselt, ma juba näen näost. Ei, aga ma ütlen, et üks asi, mis kui me räägime üksteise täiendamisest või üks mõtlemiste täiendamisest, on ikkagi see, et mis on viinud ka selle õhtumaade allakäigune, on see tohutu pürgimine kogu aeg. Kuskile jõudmine, mingisugust asjade kätte saamine, muide absoluutselt aru saamatu, mis asjade ja miks seda vaja kätte saada. Mingi prometeuslik impuls. Kogu aeg ja et kogu aeg niisugune uude püüdlemine ja tunglemine ja kõik veel. No ütleme, ja vastand on siin olemine ja no, nagu olemine ja tähendab mitte kuhugi jõudmine, vaid selles olekus endas. Ja see on muidugi praegu ka õhtumaades ikkagi väga paljudel väga lähedane, see mitte pürglikus ja selle enda oleku leidmine just nimelt selles asjas olemises endas, mis ei jõua mitte kuskile. Tähendab, seda nähtavat tulemust ei taotleta. Aga no paradoks on see, et võib-olla isegi tihti peale see nii nimetatud selle õhtumaa allakäiva õhtumaade kultuuri sees just see tulemus kuidagi hakkab paistma silma, sest et toimub sisemine muutumine ja seda juba nähakse kui mingit protsessi, aga selle võib-olla nende inimeste hulgas ei ole see, on just vastupidi selle, mitte selle protsessi ja progressi ka tegelemine või tajumine, vaid selles hetke olemises. Või nii, nagu ma olen juba aasta kümneid tegelikult oma ka programme mingis mõttes on nagu pidevalt teel olles, tähendab mitte jõudes, vaid olles. Et see on kindlasti õhtumaadest või omikumaast tunnud väga tugevalt õhtumaade kultuuri. See pigem siukane, et laseme nüüd asjal olla. Ja no, aga mitte, ega see ei tähenda, et me ei tegele asjaga, aga me ei tegele selleks, et. No jah, me õhtumaades oleme ka ilmselt aru saanud, et ka kasvul ja on teatud piirid. Noh, me teame juba mitmekümne aasta tagusest ajast Rooma klubist seda ja muide, kus me kohtusime alles mõned päevad tagasi seal Teaduste Akadeemia sellel konverentsil inimene piiril, seal oli ka mitmel korral sellest juttu, et see kasv ja need pürgimused saavad olla teatud piirini ja noh, et seda ei tohi ületada, aga küsimus oli tegelikult, et mille poolest erineb Tiibeti muusika, võib-olla lääne muusikast. Kogu see elu on teistel alustele esitetud, võiks arvata, et muusika on seda peegeldab. Seda. Aga no läheme konkreetselt siis muusika juurde. Üldiselt ei saa öelda niimoodi, et mille poolest erineb no, ida ja lääne muusika. Seal on ka erinevusi, aga me ei saa idat võtta ühe asjana. Sellepärast, no, näiteks, eks ole, kui me võtame Euroopast fuuga, vormi või sonaadi vormi, see on äärmiselt täiuseni arendatud. Ja võib-olla Indiast leiaks samuti raaga kontseptsiooni ja raaga vorm ka ülima täiuseni just nagu esteetilises, kunstilises mõttes välja arendatud. Aga see, mida me tunneme Tiibeti muusikal reeglina, no lähtume siis sellest mantra teemast, jääme selle juurde, ärme muud Tiibeti muusikat vaata, nii Tiibetis loodavad kunstmuusikat, kuigi seda on seal üsna vähe, ja ka rahvamuusikat mitte. Võtame selle kloostri muusika. Siis põhiline erinevus on tegelikult selles, et kui Euroopas tänapäeval ja ka juba, noh, kui me keskaja välja jätame, et
luuakse muusikat ikkagi esteetilise naudingu tekitamiseks teistele kuulajatele, et neile pakub see rõõmu, naudingut, võib-olla imetlust. Isegi kui me võtame sinna juurde helilooja kasutab ühte vaimulikku teksti, siis eelkõige ikkagi ta loob seda muusikat, teeb selle kompositsiooni ja juhuslikult on siis ei ole looduse teemaline tekst, vaid võttis, noh, isegi kui näiteks kanoonilise ladinakeelse missa teksti, see on kuidagi nagu just kui teise järguline. Aga Tiibetis, kui kloostri mungad musitseerivad, teevad kloostri muusikat, siis see muusika on sekundaarne seal. Ja tähtsam on see tekst, see, et see on nagu meditatsiooni osa, see on rituaali osa ja see, et nüüd, et kas mängitakse noh, natuke koledamalt või kaunimalt, et see nagu ei puutu asjasse. Ja näiteks kui Euroopa muusikas, kui ütleme, on 10-minutine teos või 20-minutine teos ja kui seal on väga vähe vaheldust, siis kriitik pärast ütleb, noh, ma siin tean ühe minu sõbra sümfoonia kohta öeldi, et kirjutas 40-minutilise sümfoonia, aga kuri kriitik ütles, aga materjalidel oli kõigest tegelikult 10 minuti jagu, et lihtsalt oli igav, liiga palju kordas, liiga palju oli monotoonsust, aga Tiibeti need igasugused mantrate retsiteerimised, kloostrirituaalid, seal kogu aeg kordubki ja teine kord on isegi väga oluline arv korrata mingit asja, näiteks 108 on üks selline püha. Muide, näiteks isegi, ma ei tea, kas mul praegu on, ongi juhuslikult siin taskus ka, võt, on neid palve helmestes on 108 helmest ja kui retsiteeritakse mingit mantrat, siis tavaliselt on need helmed käes ja et kui üks ring saab täis, siis on 108. Siis on siin veel sageli juures, mida nimetatakse arvelauaks, noh, et tegid 108 ringi ära, siis tõmbad ühe ja noh, teed 10 ringi ja nii edasi, et sa saad veel arvet ka pidada. Ja muidugi mingeid mantraid retsiteerides võib-olla need mantrad on ka pikad ja läheb just kui jube kaua aega, kui, ennem kui sa seda 108 täis saad. Noh, näiteks üks jumalus on Vajrasattva. On Vajrasattva mantra, 108 silbiline. Kui sa hakkaksid seda niimoodi retsiteerima, on Vajrasattva sama ja Manubala ja see läheb tohutult pikalt. Siis tehakse mõnikord ja seda ka, noh, ütleme ka selliste muusikaliste rituaalide raames. Mõnikord tehakse näiteks 3 korda mantrat, retsiteeritakse aeglaselt läbi, nii et iga silb on nagu väga selgelt välja öeldud, aga siis minnakse väga kiiresti. On Vajrasattva sama ja Manubala ja Vajrasattva sinu pala, tissar sidrone pava, sarvad, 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 karma, sutsa, meed, sitan, shia, kuru, hung, pagavan, sarvad, võtta niimoodi, nii kiiresti umbes. Ja et veelgi kiiremini, aga kusjuures see ei ole mitte selline libisemine kõigest üle, mõte peab kogu aeg, fookus peab seal olema, et isegi vaikuses retsiteeritakse. Et toimub tegelikult noh, just kui muusika ja mantra retsitatsioon, see vibratsioon nagu on. Aga võt, see on nüüd see, see kolmas vibratsiooni liik, millest me... Ja, et see vibratsioon on, mantra nagu lähtub inimesest, mungast, aga tegelikult häälepaelad kaasa ei vibreeri see, ja see tähendab see keegi kõrval seisja, kes on hea tajuga, kellel on sellist sensitiivsust, see saab aru, millega tegeldakse, mis toimub. Aga keegi inimene võib mõelda, et nad niisama istuvad siin, logelevad, eks ole. Ja et mantra retsiteerimine toimub vaikuses. Ehk et siis sellist füüsikalist vibratsiooni ei toimu. Ei toimu. Mm-hmm. Ma kujutan, et abrahamlikes religioonides vastab see mantrale, siis see on lähim sugulane palve tõenäoliselt või? No jah, no seda sõna ei kasutada mantra, aga mul muidugi palju ja see on, noh, see on tegelikult, see on kõik üks ja sama asi. See on selle asja, et mis asi on nagu noh, inimkond nagu leiab nagu teravamalt tajub ja kust nagu vähem tajub, aga noh, nendes kõikides on ju see
noh, ütleme eriti veel välja kujunenud religioonis, välja kujunenud, ma võtan, mis praegu on ju kõik ette kirjutused, et täpselt kui palju kõik kordi kõik asju teha ja see lugemine, see on, tähendab üldiselt ikkagi lugemine, retsiteerimine, kordamine, need on kõik väga olulised asjad, aga jah, läänemaises muusikas on just vastu pidi, seda ei tohiks nagu olla just. No ei ole põnev. See ei ole põnev, jah. Ta võib olla ülev ja ta võib tõsta ja seda ta kõik nagu teebki, aga siis ta ei ole, kuidas öelda, ta ei ole nende inimeste jaoks, kes tulevad õhtud veetma ooperisse või ostavad pileti ja nüüd pooleteist tunni jooksul peavad saama mingisuguse kogemuse. Võib-olla pooleteist tunni jooksul on alles sissejuhatus, soendus mingisuguseks olekuks. No, aga ega see on loomulik, ega see ei peagi olema ka piletiga, ei peagi olema inimesed sinna spetsiaalselt tulema. Nad, võt jälle see idam, need inimesed peavad seal olema. Ja see on suur vahe, kas tuled või oled. Aga muide, siiski... Reputatsiooni väljas. No, kas sa oled seal sees? Mm-hmm. Aga kui sa oled seal sees, siis aeg kaob teiseks üldse, et võiks täiesti eraldi teemana võtta aeg kui selline. Sellepärast, et aeg ei ole konstantne ja aeg ei ole ühesugune. Aeg on võib-olla inimeinge jaoks sellise pikkusega, aga aeg võib olla absoluutselt teise pikkusega. Aeg, ei, 5 minutit ei ole 5 minutit, kõikide jaoks 5 minutit. Aga muide, siiski ei taha ma sellega öelda, et särane asi on võimalik ainult kusagil Tiibetis 5000 meetri kõrgusel ja et meil Euroopa inimesele üldse selline asi ei läheks peale või see ei puudutaks meid. No, ma olen näinud ju korduvalt, kuna me korraldame festivali nimega Orient ja me oleme siia kutsunud esinema küll Tiibeti munkasid kui tuva šamaane. Ja muidugi väga võimalik, et see on natuke teistmoodi publik, kes juba teab ja ostab pileti sellisele kontserdile, ma nagu ei julgegi isegi öelda, no ütleme sellisele sündmusele. Ja on suuteline ka 1,5 tundi kuulama sellist, ütleme, suhteliselt madalat jorinat ja ega see pillide valiki pole väga, väga rikkalik. Ja ka Tiibeti, või vabandust, ka tuva šamaan, tal on üks ainus pill, šamaani trumm, mille küljes on mingid sellised metallised, noh, natuke kaasa helisevad asjad ja noh, tema see laulgi on kas siis loomade häälitsuste imiteerimine või siis niimoodi umbes 3-4 noodil laulmine, aga ometi kuidagi publik läheb sellega või suudetakse publik nagu haarata kaasa. Nii võimalik on see, et nagu me rääkisime, et lääne kultuur on mõjutanud ida ja ida kultuur on siin 100 või rohkema aasta jooksul mõjutanud meid, et vähemalt ka paljudes eurooplastes on olemas selline vastuvõtukanal sellise asja jaoks ja mulle tundub, et võib-olla mõned vaatavad seda kui lihtsalt kui erilist eksootikat, et esimest korda, et, no, et mis jama see nüüd siin laval on, ja aga siiski suur osa publikust läheb sellega ka kuidagi kaasa. Kui ma nüüd kirjutasin üles, siin on üks võimalus mu enda jaoks seda sõnastada, et see Tiibeti kloostri muusikal, siis see muusika on ikkagi nagu palve või mantrade kõrvalsaadus. On... Võib seda, olen ma väga kaugel, kui ma niimoodi ei. Enda jaoks selle panen kirja. Täiesti võib nii öelda ja muide, budistlike selliste nagu munga elu ettekirjutustes isegi on öeldud, noh, sellesse ei suhtuta võib-olla nii rangelt, noh, neid ettekirjutisi on niimoodi 200-300 ringis, küll millal tohib süüa ja millal ei tohi süüa ja kui kõrge nii-öelda aseme peal tohib magada ja millal ei tohi ja et raha ei tohi katsuda käega ja neid ettekirjutusi on väga palju ja tegelikult ühed ettekirjutused puudutavad ka muusikat ja tantsu. Et tegelikult nagu munk ei tohikski tantsida ega laulda ega pilli mängida. Välja arvatud juhul, kui see ei ole
nagu just nimelt sellises budismi tseremoonia teenistuses. Et see on isegi nagu jah keelatud mingil määral. No ja, aga neid asju on kõikides religioonides on analoogilised asjad, ütleme, kui islamis on igasugune kujutamine keelatud, aga kui me vaatame inimese kujutamine ja keelat, aga kui me vaatame seda kunstilist kujutamist, mis on noh mustrite ja see on ju uskumatu, milline tase. Ja ütleme, need ettekirjutused, need on ju ka üldiselt ikka väga, judaismis on ju 365 keeld. Tähendab, võib öelda niimoodi, et on sadu keelde ja siis naljana öeldakse, et ja teine sadu on see, kuidas nendest keeldudest kuidagi nendega hakkama saada. ja ega tegelikult jõuame väga lihtsasse asjasse, on ju olemas ju on ju 10 käsku, mis ei ole küll Jeesusel tulnud, aga mis on Mooseselt tulnud, mis on õhtumaade kultuuri alguse. Need on ka ju ettekirjutused, aga need on väga rasked ettekirjutused. See on palju parem on see, kui antakse kui kõrge voodi, millal laulda, millal mitte laulda. Aga noh, kui see, et mis on 10 käsus, need on juba niisugused ikka väga nõuab väga tugevaid isiksusi, kes... No budismis on ka. No muidugi. Panchashila, mis on veel, noh, see on nagu viis eetikat või sellist viis moraali normi, mis on noh, väga selge, et üks on noh, kõige tähtsam on see ahimsa, mida me nimetasime, et noh, mitte tappa, eks ole. Ja. Teine on mitte varastada, kolmas mitte valetada, siis on veel selliste nagu ütleme, joovastavate ainete noh, mitte tarvitamise nõue ja siis on ka seksuaalse käitumise osas ka teatud nõuded, aga need on muidugi koolkonniti natuke erinevad, mida selle all ja mida selle all mõista, sellepärast, et noh, on küll ja koolkonniti ja maati on see erinev. Muide, peaaegu tänane vestus on kogu aeg läinud niimoodi, et sina oled esitanud mõne küsimuse või visanud õhku teema, me oleme üritanud sellest nagu lähtuda, aga kui sa lubad, ja. Ma võib-olla ühe niisuguse teema ja just seoses mantrate ja meie tänase olukorra ja tänase päevaga tõstaksin üles. See küll kuidagi minu niisuguse tegevusega haakub, aga see ei ole mitte sel põhjusel öeldud, et ma tahaks kuidagi jälle enesekesksemaks jutu pöörata. Ei, hoopis vastupidi. Nimelt me oleme siin mõnda konkreetset mantrat ka täna nimetanud. Üks oli see Om Mani Padme Hum ja siis ma tõin näiteks pikema mantra, mida retsiteeritakse sageli väga kiiresti. Aga on veel üks mantra, mis on minu jaoks praegu selle tõttu aktuaalne, et Eestis toimub üks kontserdisari, mille nimi on Heli ja keel. Ja selle kontserdisarja raames korraldatakse kontserte, mis on pühendatud ühele või teisele religioonile. Kui ma õigesti tean, siis vist juba sel hooajal on katoliiklusele pühendatud kontsert on ära toimunud. Selle raames toimub alati ka selline vestlusring. Siis ise ma külastasin siin paar nädalat tagasi ühte kontserti, mis oli islami teemaline. Ja nimelt minult on tellitud teos. Järgmisele kontserdile see peaks toimuma ilmselt veebruarikuus Tallinnas. See on siis budismi teemaline kontsert. Kontserdisari Heli ja keel ja budismi teemaline kontsert. Ja minult on tellitud teos. Ma mõtlesin, et noh, mis teose ma võiks kirjutada. Ja koosseis on selline, et vokaal on siis mezzosopran või kontraalt ja keelpilli kvartett. Ja noh, kui juba vokaal on, siis peaks ka mingi tekst olema. Ja ma mõtlesin, et praegu just on õige kasutada ühe budistliku jumaluse mantrat. Tiibeti keeles on see jumalus Menla, sanskriti keeles Paishaichaguru Buddha. Aga noh, nii inglise keeles nimetatakse seda medicine Buddha, eesti keelde võiks tõlkida ravi Buddhaks ja sellel on jah mantra.
ja miks just praegu, ma arvan, on õige aeg kasutada seda mantrat? Noh, korona, COVID-i pandeemia tõttu on väga paljud inimesed haiged. Väidetavalt selle mantra retsiteerimine ja kui see retsitatsioon suunatakse kontsentreeritult kellegi konkreetse peale, see võib aidata tervendada inimesi. Aga lisaks mul on säärane tunne, et tegelikult haiged ei ole mitte üksik indiviidid, vaid mõnes mõttes ma ütleksin, kui vaadata seda, mis meie ümber praegu toimub, ma ei hakka siin konkreetseid sündmusi isegi lähiminevikust nimetama, ühiskond on haige meil praegu. Ja ma väga loodan, et ravibuda mantra mõju on natuke universaalsem kui ühele konkreetsele või kahele või kolmele isikule suunatud tervendamiseks, vaid et see mõjub ehk ühiskonnale tervendavalt ja sellepärast ma võtsin just oma teose aluseks selle ravibuda mantra. Kui siin Plotinost parafraseerides võib öelda, et kõik vibreerib koos, et see, ma küll ütlesin, et kõik hingab koos, aga hingab. Ja Plotinos ütles, et kõik hingab koos, ja. Aga sama hästi võib öelda, et kõik vibreerib koos, et ja no me peamegi nüüd, Peeter, peab hakkama 6 minuti pärast kusagil liikuma, et tõmmame selle asja kokku, et kõigepealt tänan teid väga, et te leidsite aega tulemast üldse ja teid kuulates ja ise kaasa mõeldes, mu enda mõtted said selgemaks. Võib-olla, et üks mõte, mille mina siit endaga kaasa võtsin, just nüüd lääne ja ida suhtes, et ja see teema tuli meil alguses sisse, et kus me üldse teadmisi saame ja kus me teame, et me üldse midagi teame ja kes üldse midagi teab. Ja mulle tundub, et lääne mõtlemises, selleks teaduslikus mõtlemises on ju see kriteerium on see, et me peame eraldama objekti vaatlejast. Ja kogu mõte on selles, et igasugune subjektiivsus siit sellest teadmisprotsessist ära võtta. Eesmärk on see, et kui me tahame seda märkmikku tundma õppida, et siis ükskõik kus või kes seda, või ükskõik kes mis ajal vaatab, jõuab ühesugusele tulemusele, et see subjektiivsus on teadusliku meetodi eesmärk on subjektiivsus kõrvale võtta, aga samal ajal kui see, millest meie oleme siin täna pika rääkinud, et see pigem selline köötelik mõtlemine, et kui me tahame midagi tõeliselt teada, et siis me peame see emotsionaalne kaasa vibreerimine, see on üldse teadmise teise lähenemisega, on see teadmise vältimata eeltingimus, et võib-olla olekski viimases ringiks paluksin teil kommenteerida seda mõtet, et see on see, mis minule nagu siit sõnasest vestlusest eelkõige, eks me kõik läheme siit erinevate asjadega, aga et kuidas see, mis te sellest mõttest arvate? Kas alustada? No ma teen lühidalt. No teen lühidalt. Ja see on see. No igal juhul subjektiivina, me oleme kõik subjektiivid, on hea arendada ennast, et sa ei ole ainus ja sa ei ole, et see ei ole see kõige olulisem asi, et sa hakkad tajuma, et sa oled ühes suures maailmas üks tegija, aga teises küljest on väga ikkagi oluline see, et me ennast ise üles leiaksime, et kes me oleme ja miks me üldse teatud asju teeme ja loomulikult kõige selle asja alus on see, et siin mõtlemises ei ole kohta materiaalsel maailmal ei tohi olla. See on see, mis segab. Ta ei ole kunagi kellegi jaoks olematu, aga kuivõrd suures osast ta sind mõjutab ja määrab, siis see on üks väga võtmekoht sellepärast, et kui sa oled ainult selles maailmas ja kui sa nüüd hakkad sellest vabanema natukene, sa ei kujuta ette, milline imeline maailm üldse sinu ees avaneb. Aga kui sa neid samme ei hakka tegema, siis ta ei avane mitte kunagi. Ma tuleksin selle subjekti ja objekti suhte juurde korraks.
Noh, siin näiteks oli küll märkmik, nii-öelda mina ja märkmik või keegi teine ja mis tahes objekt selleks objektiks võib olla ka kunstiteos või muusika või jumalus või, või jumal, siis jah, võib-olla selline euroopalik mõtteviis on rohkem, et subjekt ja objekt on eraldi erinevad, nagu ma ütlesin budismi puhul ja see tuli just selles mantrate kontekstis jutuks, et püüeldakse just subjekti ja objekti ühte sulamise poole. Et tõeline mõistmine saab siis toimuda. Et tõeline mõistmine saab olla siis, kui noh, mina, ma ei mõtle mitte mina all Peeter Vähit mind seda konkreetselt, kes siin istub, vaid mina mõiste kui niisugune, kui mina saan selleks, siis ma saan absoluutselt aru ja mõistan seda mida me varem nimetasime objektiks. Nüüd enam objekti polegi, ta ongi minuga niisugune objekti ja subjekti ühinemine on toimunud. Ja just eriti kõige rohkem, noh, muidugi see on aktuaalne just jumalusega ühinemise puhul. Et see on see põhiline vahe, aga ma võib-olla räägin ja minu jutt tundub siin, nagu ma oleks ise keegi, ma ei tea, kas indialane või tiibetlane või hiinlane, et aga ei, ma olen ikkagi täiesti eestlane, mitte küll puhas eestlane, ka minus voolab nii sakslase, rootslase kui venelase verd ja võib-olla väga kaugelt ka kuskilt kellegi idamaalase verd, noh, peaaegu nii-öelda pool teada olevalt. Aga siiski ma olen eestlane, selles mõttes ma olen mitte ainult Eesti kodanik, nii-öelda eesti keel on mu emakeel, ma olen Eestis koolis käinud, et ma ei räägi sugugi seda juttu mingisuguse idamaalase positsioonilt. Nii et lihtsalt need on mõtted, mis on tekkinud ja aja jooksul ja need suhtumised, mis on tekkinud aja jooksul. Aga suur tänu teile mõlemale. Olite vahva teiega siin ligi 2 tundi lobiseda. Ma olen väga tänulik, et te selle aja võtsite ja mulle tundub, et nüüd rumalamaks me siin keegi ei jäänud selle jutuamise käigus. Üldiselt tasub tegeleda asjadega, mis ei tee lollimaks. Ja, see on juba suur samm vastutus. Just nimelt. Et selles suhtes võib pidada pärast on alguse vast korda läinuks või? Absoluutselt ja suur tänu kutsumast igal juhul. Suure täh Andres Mustane, suure täh Peeter Vähi. Ja suur tänu sinna teisele poole ekraani, et kes viitsisid ära kuulata meid. Ja kõigile teistele, kes on selle saatesarja teinud üldse võimalikuks, et suur tänu südamest ja soovin teile kõigile ilusat ilissügist. Nii, ja nüüd on mulle... Ma ei tea, kas see nüüd natukene oligi sinna poole, mida sa...